puag, tuaj puag tod tuaj. No tag npaum no yuav ua cas mus yuav tsev no. Nyuaj siab tshaj. Zoo nkauj tshaj plaws, kho siab khuav xwb. Twb yuav txog chaw nuv ntses thiab na. Tuaj txog chaw yaum ntses na. Peb tuaj los no deb kawg thiab lawm, tuaj txog chaw yaum ntses na. Tsav tsheb tuaj 2 xuab moos tawm yuav luag 3 xuab moos na, mas tuaj txog no. Peb tuaj yaum ntses ntawm cov dej no na. Qhov no tod mas tsheb coob tiag tiag, tsheb mas lawv cov tuaj kheev, peb tsis tau kheev ntses li na. Cov tsheb no tsheb yaum ntses xwb na. Nyob Alaska no mas, hnub no mas neeg coob tiag tiag yaum ntses. Tshaj plaws li. Cov tuaj los tuaj, cov mus los mus thiab. Tau ntses, peb tuaj yaum ntses lawv tau ntau, ntses ntau tas, nrog lawv zoo siab os. Xav yaum ntses ua si xwb os. Ib pliag xwb ces noj tsis tag li os. Ib thoob ib thoob os. Thaum ub peb tuaj mas tus ntses mas ntses, dej no mas ntses ntau tiag tiag, twb tsis nyob hauv plawv zaum, thaum tim ntug xwb los peb twb yaum laib os. Tab sis cas xyoo no yaum es pais rau puag hauv xwb, pais puag hauv plawv dej yaum. Ces peb tuaj yaum mas peb nyob tim ntug xwb twb tau lawm tus ntses no, tus dej no muaj ntses tiag. Qab no tseem nqa nqa sab sab mus. Lawv nqa dej los hla dej, ntses los hla dej os. Nej mus pem, nej mus yaum li lawv yaum sab tid xwb. Hla lawv hla no ne, koj caum lawv twb hla tus dej no los across the river ces pais sab tid xwb no. Koj saib lawv tuaj lawv, lawv twb ua no ces ntses khiav tas os, nej tsis laib ntses os. Tub, pais hnav koj cev khaub ncaws a. Koj saib lawv ib thoob ntses los los. Rov qab laib ib thoob ntses. Saib seb. Laib ntses. No. John, you didn't even bring food. Koj yuav mus swimming qhov twg no mus no na? Ob tug no laib ib leeg ib co thiab lauj. Ntau tiag tiag. Wow. Tom deb tag npaum no lawv xum xiam sij hawm thiab tuaj los vim hais tias no laib ntses na. Leej twg xav tau noj ntses ntau, ntses ntau yuav tuaj nram no xwb na, nram no thiaj muaj na. Pem qhov peb yaum pem ze pem tsev tsis muaj kiag na los na. Tuaj nram no mas tib pliag xwb ces tau tau li os. Lawv nqa tej niag mus vas, tej niag qab vag, tej niag qab vag li ntawd xwb ces tib pliag xwb ces puv nkaus thoob li os. Peb mas peb noj tsis tau, peb xav tuaj ua si xwb. Koj saib, ob cov Hmoob no txawj yawm mas los yawm tau ntau xwb. Lawv txawj txawj yawm, Hmoob txawj txawj yawm mas Hmoob yawm tau ntau ntau. Meskas los tsis tshua txawj, Meskas los tsis tshua laib. Koj saib laib ib tag ntxiv thiab lauj, laib ib vam thiab lauj. No mas twb tsis tshua noj tab sis xav tuaj yaum ua si xwb no yom. Peb ces peb lam tuaj saib Hmoob xwb os, thaub yawm ib tug, thaub yawm qhov laib xwb na. Ib sij laib ib vag, ib sij laib ib vag na. No no txawj txawj yawm ntses, tus no yawm laib ntau kawg. Ob tug no mas txawj yawm ntses. Lawv peb tus no na yom, lawv yawm thaum twg mas lawv laib ntses laib ntses xwb. Nqa tsis tau lub ntses os. Koj saib ob tug Meskas pem no puas laib no. Koj saib laib ib yam nkaus thiab. Wow, lawv laib ib tag. Nej xav yawm ces nej mus hla lawv tid, yawm tid koj tid thiaj ntau. Koj saib los yawm ib leeg ib vag ib leeg ib vag tas li os kuv pom. Qhov no tsis laib os thaub. Qhov no ntshe tsis laib os. Lawv hla tus dej no tid lawm, hnav ces qhab ces hla no tid xwb. Koj saib npawg nkawd twb yuav mus saib npawg mus qhov twg os. Npawg mus pem na. Ib vag no los xwb. Yawm ntses tom hav dej lawm. Pab ntxhw dej no na. Tau ntses, muab ntses coj mus tau rau hauv thoob na. Tej zaum puag ta tsis maj xwb, yog tam no maj seb. No mas tsis laib ib vam na, tus no twb tau, ntshe pog no twb tau ob thoob thoob los as. Ua los kaw lub no los? 30. Ob tug tim no laib, thoob tau ntag. Laj laj ntses no na. Ua zoo neb lub thoob poob ces plag kiag mas ob niag. Thiab tus ntawd laj ib vag ib qab vag thiab. Rov qab laj ib vag dua. Tau txias dhau daddy. Xav tas li os. Tau kiag thiab lauj. Niam txiv no mas ib sij ib vag ib sij ib vag xwb no niam txiv. Ab tsi no, no mas laib ntau tiag. No lawv rov qab sib tw laib ntses lawm. Rov qab laib ib vag dua thiab, ib sij ib vag ib sij ib vag li. No muaj muaj ntses ntses rov qab tuaj. Los zem dhau ces tsis hnov no li yom. Ntub tag li tsis hnov no li. No dhau tus dej no mas tsis txias na, tus dej no mas txias tshaj plaws lawm. No peb yawm nyob rau puag nrad Seward na, es puag pem Alaska na. Los zem tag tas na. Peb ces nyob saum ntswg liag, saum ntswg dej saib lawv yawm xwb. Thaub laib ib vag ib qab vag me me, hnyav hnyav npaum no xwb los yeej nqa hnyav kawg na. Twb zoo no qhov puag ta uas koj nqa vas tsis no ntshe nkawd puas ib puas yam. Laib los ob niam txiv nram qab laib dua thiab los ib sij laib ib vag os. Pheej duab nkawd tas zog xwb na. Nws twb tau ib thoob nqaus cia nram qab tau ib thoob thiab na. Tej zaum lawv nyiam nyiam noj. Tsis tau puv. Qab tau ib vag dua thiab na. Tus no na, ib sij ib vag ib sij ib vag li. Tus no tau ib tug ob tug xwb as. Yog ob vag yog me ais nyob hauv. Tau ib qho thiab. Tag kis no nws yeej laib tshaj nkawd hos. Tej zaum lub caij ntawd nws tsis laib os, tab sis puag ta nws twb laib ntau ntau, thaum kuv nyob koj mus na. Nim no nws rov qab laib no yom. Ntshe yog kuv tuaj nyob no nws thiaj laib pob, ntshe kuv khiav kom txhob laib yam. Tsav dag. Puag ta kuv nyob mas nws ib sij laib vag, kuv thaub tsis laib ne.